Membuat konektor rendah kita ukur sesuai kebutuhan kita ya. Standar biasa ukurannya 25 cm. Oke, kira-kira segini ya. Senti 25 cm ya. Oke, berarti kita potong sampai sini. Setelah itu sebelah sininya kita harus pasang karet ya. Oke. Seperti ini kita potong ukurannya 25 cm ya. 25 cm. Nah, kita hitungnya dari sini 10 cm 20 cm 25 cm gini. Ini kan karena sudah dipasang karet. Nah, bagaimana caranya kita biar bisa itu ya ditambah karet? Kita pakai karet yang ukuran sebegini. Ini karetnya ukuran yang setengah senti ya. Ini ukuran setengah senti. Kalau 1 senti itu segini. Ini yang ukuran setengah senti. Kalau ada warna hitam lebih bagus ya. Setengah senti. Kita potong sesuai dia punya ukuran. Sini. Nah, sini sampai ke sini. Kita potong sama-sama ukuran ini. Sini sampai sini. Karena ini kita sudah jahit dan ini kalau tidak ada yang warna hitam, kalau tidak ada warna hitam pakai putih pun juga boleh. Dan nanti kalau setelah dijahit seperti ini. Sini ya. Tuh. Jelas seperti ini. Kalau sudah kita jahit seperti ini. Seperti ini. Ini kalau mau lebih karet di sininya, di benangnya sini kita boleh buka sama sini. Nanti dia akan jadinya melar. Oke, setelah seperti ini kita bisa pasang kancing. Oke, contoh kancingnya seperti ini yang ukurannya 2 cm dan nanti kita pasang di sini dan di sini. Nanti jadinya akan seperti ini ya. Oke, nanti jadinya seperti ini kalau kita sudah pasang. Oke, ini yang belum dipasang, ini yang sudah dipasang seperti ini. Hasilnya seperti ini ya. Bisa dipasang ini, harganya murah, 7.000 aja.